Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwakhozeka kukhazika pa mpando nyamatayo amene wakhozeka chipagera mwamba. Olemekezeka a president athu msonkhano mukungopereka moni woyimayima. Nthawi ino ndimati ndikuzutsireni a president athu mnyamata wanu amene ali vice president chigawo chino chakumwera, olemekezeka a Richard Makondi, kuti alankhule mfundo zingapo omwewo akulandireni ndipo akudzutseni kuti muzilankhula. Zikomo kwambiri. Ine ndisadapereke ulemu wina uliwonse. Ndimafuna ndikuoneni inu munyamule chibagera cha mwamba chimodzi, tonsefe tikuwe momveka bwino kuti DK. Sikumveka eh? Chibagera mwamba DK. Wonderful. Choyamba chifukwa cha nthawi ndimafuna ndipereke kwa inu a president athu a UTM ulemu ndikukulandiraninso kuno kuchirobwe. Ndiperekenso ulemu wapaderadera kwa mayi athu, Mayi Kabambe, amene muli nafe pano, a first lady athu, landirani ulemu. Ndipereke ulemu kwa National Publicity Secretary athu, Bambo Njawala, muli pano. Ulemu a National Organizing Secretary athu, ulemu Bambo Fredo Penjani Kalua. Ulemu kwa Regional Governor athu akuno kumwera amene muli pompano. Ulemu kwa Shadow athu amene muli pano, Mayi Mponda ndazi mayi athu, landirani ulemu. A director ata youth, landirani ulemu. Bambo Kamboyi amene mabwera pano, landirani ulemu. A governor athu so amene achokera huko apashire, landirani ulemu. Akulu nonse muli pano, landirani ulemu kuchokera pasi pa mtima wanga. Komanso ndisayiwale kupereka ulemu wina pakaderadera kwa National Organizing Secretary athu amene ali pano, Bambo Kawaga, landirani ulemu. Nonse akulu landirani ulemu wanu. Bwana President, kukhala ndi anthu ochuluka chonchi ndi chinthu chabwino kwambiri. Tikathokoze azibale yanga kuti pa whistle stop pano takhala ochuluka choncho. Zikomo, zombereni m'manja. Komanso kukhalanso ndi anthu ochuluka chonchi tsiku logwira ntchito ndi chinthu chopweteka kwambiri, chizindikiro chokuti zinthu sizikuyenda m'dziko mwathu. Bwana, kuno anthu akuvutika kwambiri, endi ndikofunika kwambiri mukala wa Septemba ino mboma ndale za chimangazi zizathe. Chimanga bwana sapangira ndale. Anthu akweneka azikhala ndi chakudya. Akakhala ndi chakudya azipita kukapanga ndale. Anthu asamapangiridwe ndale kuzera pa chakudya. Bwera kuno muzalande thumba la chimanga ndiye muzativotere ife. Ayi bwana, inu ndale zinazo mwana simu kuzifuna zizachitike m'dziko muno. kuno ku Malawi kuphatikizirapo kuno kusayani kuchilobwe. Bwana
kapena kuli mavuto ananu kuti ine ndizichula vuto limodzi zititengera tsiku lonse la mtunthu. Anthu akuvutika bwana kuno, akusowa chakudya, akusowa ntchito, akusowa zovala, akusowa kulipirira even anawo masukulu akulephera. Zinthu sizikutheka. Anthu bwana kuno ena azibamba kungozimangirira dziko kuwakanika. Azimayi akusowa zochita bwana kuti apeze chakudya, nkhawa zokha zikudzaza m'manyumba. Koma ifa UTM tikakhala pansi ndikuwaona mavuto onsewa, tikudziwa kuti solution yokonza mavuto a dziko lino ili kuchipani kwa UTM kudzera kwa inu bwana. Anthu ena onsewa amene akufuna kulowa mbomamu tidayapasapo mwayi kale, adakhalapo mboma, zinthu zawakanika. Inoni nthawi yakuti chipani cha UTM motsogozedwa ndinu bwana chikate kulitengera dzikoli kumene likuyenera kukhala prosperity, dziko la mkaka ndi uchi. Ndiye funso nkumati analiyamba bwino bambo Kaluwa, kodi inuyo ndi awawa mukusiyana bwanji? Ife UTM tili ndi president wathu amene ali dokotala Katakwe kumbali ya zachuma, amene akatsogolere chipani cha UTM. Dr. Daiso Kabambe amene ali apawa ndiye munthu amene chuma cha dziko lino akuchidziwa bwino kwambiri. Kunoko ndikutaoni tosefe tikudziwa kuti akamanena kuti Reserve Bank Governor ndi chani, mkulu wa banki ya dziko la Malawi. Daiso Kabambe adakhalapo mkulu wa banki ya dziko lino la Malawi kuno ku Malawi. Komanso munthawi imene adakhala mkulu wa banki ya dziko lino la Malawi sadangokhala ngati mkulu wa banki, adagwira ntchito yawo bwino ndipo dziko lino limayenda bwino. Ndiye UTM tili ndi president amene akudziwa kuyendesa chuma cha dziko, adagwirapo ntchito, adayesedwa, adachita ntchito bwino, ndipo iyeyonso anyamula chipani cha UTM ndi dziko la Malawi kuti lipite ku prosperity. Kaya pazikumveka ndiombereni m'manja atu. Nanga ndisingokuwa Dr. Kabambe adagwiraso ntchito mdziko muno ndi malemu Mpingu wa Mtharika. Munthawi yawo koyambirirako adali budget director wa dziko la Malawi. Amayendesa chuma bwino, amadziwa kotenga ndalama, amadziwa posunga ndalama, amadziwa kudzigwiritsa ntchito bwino. Aliso mnyamata munthawi imeneyo. Ndiye tili ndi munthu Katakwe amene akudziwa kusunga bwino zinthu, akudziwanso kuziyendesa bwino ngati mtsogoleri wa chipani chathu, komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi. Zikumveka pamenepo? Sitikungotenga mphepa. Ifeyo chaka chino Amalawi ndifuna ndikupempheni chinthu chimodzi, tisiye kumayesa zinthu, tisipanga zinthu zoti zititani zitithandize tonse. Tisiye kutani, tisipanga zinthu zoti zititani. Sopano tini mtsogoleri uyu amene ali patsogolo pathupa Dr. Kabambe amene pa 16 September akulitenga dziko lino kuchitukuko, akulitenga dziko lino kuntchito, akulitenga dziko lino kuchisangalalo, akulitenga dziko lino kuchimanga chimene tizikhala nacho. Dziko lathu la Malawi sili kumayeneka kusowa chimanga, tili ni madzi osowa nawo chochita nacho. Dr. Kabambe akaonetsetsa zimenezo kuti zikachitike. Ntchito yaine kuti ndilankhule zambiri zimene president wathu atasapange malingaliro onse amene tili nawo zofunika kuti zizachitike. Tiyankhula bwino posachedwa apa tikamapanga msonkhano wathu waukulu pa Mchamba apa, pamene nonsenu muti muzakhale kumvesera zimene tifuna tichite. Ife UTM sitikuyesa zida, tikupanga ndipo dziko lino pa 16 September alamulira Dr. Kabambe kuti moyo wathu usinthe, tione zinthu zatsopano. Zikumveka? Ndeni mafuna ndikupempheni kosiriza chifukwa cha nthawi
kuti muombe mmanja kwambiri ndi apemphe atilankhule Dr. Kabambe. Zikomo kwambiri, zikomo. A president alankhule anthuwa auze zimene zizachitike. Zikomo kwambiri. Thank you. Dinner dia. Apa? Zikomo kwambiri, zikomo. UTM. Sokolatu. Choyamba ndipereke ulemu kwa inu a Vice President achigawo chino chakumwera ulemekezeka Makonde. Ndiperekenso ulemu kwa inu a National Publicity Secretary, a National Director of Youth, a Organizing Secretary, a Director of Elections, ni azitsogoleri wonse aku Central Committee ya UTM. Ndiperekenso ulemu kwa members onse aneki amene muli pano. Ndaona ma regional governors athu akuno akusapitwa apashire ndi makomiti anosiyanasiyana komanso ma members nonse aneki amene muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa director amayi kuno kuchigawo chakumwera komanso a director anyamata ndi makomiti anu onse a Organizing Secretary ndi ena nonse inu aku Southern Region amene muli pano. District Governor ndi komiti yanu, Constituency Governor ndi komiti yanu. Ndipereke ulemu kwa inu amene muyimire ngati MP kuno komanso amene muyimire ngati a councilor kupitiriza ntchito za ukhansala zimene mukugwira kuno. Komanso ndipereke ulemu kwa ife tonse amayi ndi abambo, moni nonse. Ine ndine okondwa kwambiri kuti ndabwereranso kwathu kuno ku Chirobwe. Ndili ku secondary school, bambo anga adali kuno akugwira ntchito ku banki. Ndiye tinadzakhalako kuno mukanthawi ku Chirobwe kuntunda uko. Ndiye ndikakuona ni nonse ndino abale anga. Chotero ndine okondwa kwambiri kuti ndabweranso kwathu kumene ndimasewera mpira komanso zonse zimene zimachitika kuno ndikuzidziwa bwino. Kuno chimene ndachiona cha number 1 njala yavuta kwambiri. Mitengo ya chimanga yakwera kwambiri. Chimanga china kupanga 60,000, ena kupanga 65, ena kupanga 80,000 kwacha. Chonsecho masalale anthu akumalandira ena 50,000 kwacha, ena 60,000 kwacha, osakwana ndi bagi la chimanga chomwe. Ena ifenso tili ndi minda cha uko timalima. Federezanso naye anadula kwambiri. Anthu sakukwanitsa kula federeza. Ndiye tikulima zochepa, zakudya zasowa zavuta. Njala yakula kwambiri pa Malawi. Komanso nthawi zina mabanja ena madalira kwambiri ulimi. Mcholinga choti akagulitsa zina apeze ndalama. Ndalama zonse zavuta chifukwa ulimi wakanika chifukwa cha kuvuta kwa federeza. Boma ili lalephera ili.
anyamata ambiri amene ali masukulu makolo akukanika mafizi chifukwa mafizi akwera kwambiri. Komanso akamaliza masukuluwo ntchito sizikupezeka iya. Anyamata ndasukwa na ali ndi certificate angoyenda kusakasaka ntchito sizikupezeka iya. Kwa iwo ali pa ntchito masalale ndochepa, zinthu zakwera mtengo kwambiri. Komanso a business ambiri akuvutika chifukwa kugula zinthu modula pamene ogula alibe ndalama iya. Ndema business ambiri akuvuta kwambiri. Ngongoleso sizikupezeka zothandiza ma business iya. Awa amati amayiki ndi achenjeze. Malawi Agricultural Industrial Investment Corporation. Bungwe limene lija tinalikhazikitsa ndikukumbukirane ndili gavana wa Reserve Bank ya Malawi. Tinagwirapo ntchito yayikulu kuti bungwe lija likhazikitsidwe. Ndicho linga choti likakhazikitsidwa lithandize ma business abwino Malawi muno kuti adzikula adzikhala mphamvu akweze chuma cha dziko lino. Koma nzachisoni kuti zikuchitika ku mayiki lero ndi nkhani ya ukatangale yokha. Kuli looting yosati yamasewera ku mayiki. Akumangopereka mafetereza ambirimbiri kwa anthu ena kuti alibe minda iya. Ena akamunda kochepa kwapatsa mafetereza matumba 100, matumba 500, matumba 300. Mukawerengetsa ndalama zimene akuthandizira anthu ku mayiki amene ali politically connected okha. Ena mapatsidwa 500 million kwacha, ena ma 1 billion kwacha. Amene hold asamale pa 16 pano, we will hold them accountable. Ndiye ngongole sizikupezeka kwa ena onse Malawi muno. Ma business awo sakuyenda, ma business awo avuta kwambiri. Komanso mukayang'ana zinthu zakwera mtengo tweti. Zakwera mtengo? Zakwera mtengo eti? Zakwera eti? Chimanga chatani? Chakudya chatani? Chovala chatani chovala? Chokwera chatani chokwera? Chilichonse chatani chilichonse? Chakwera ndi ndani? Kuvutika kwambiri. Kaya ndi masopo, kaya ndi mashuga, kaya ndi mafupikira, chilichonse chakwera. Mafuta agalimoto atani? Chonse akugona pachani? Pa filling station. Anthu akuzunzika ku Malawi. Mavuto amene tikukumana nawo Malawi muno abwera zifukwa zitatu zenizeni zazikulu. Abwera chifukwa number 1 nchonena kuti dongosolo la chuma limene boma ili likutsatira ndilo lakwika. Akutsatira ndondomeko za chuma zolakwika. Zili ngati galimoto mwampatsa driver amene sadziwa kuyendetsa. Ndiye galimoto yake khale minibasi. Ndiye mukakwera amene muja kutsetsereka kupita ku bridge. Driver sakudziwa kuyendetsa. Mapeto ake minibasi chekagwera ku pompo kutsenje. Aliyense ndi kumavulala kumene kucha. Ndi aliyense kumalira mayo chifukwa avulala. Lero galimoto yathu ya Malawi tidampatsa Lenala. Driver osadziwa kuyendetsa ndiye wayikwetsera kutsenje. Ndiye tonse tavulala. Aliyense ali ndi bala lake. Ena ali ndi chilonda chakukwera kwa zinthu. Ena ali ndi chilonda business yakanika. Ena ali ndi chilonda ntchito sakuyipeza. Aliyense ali kutsenje angolira mayo. Ndiye pa Malawi tavutika. Tavutika kwambiri. Chachiwiri nchonena kuti kunja kuno katangale wachuluka. Katangale pali
paliponse pafupifupi chilichonse pamene boma likumapanga kumapeza anthu agwire ntchitoyo katangale wambirimbiri. Procurement kuli katangale wambiri amene akupatsidwa ntchitowo okhaokha wadziwa aperekenso chiphuphu ndi zina zotere. Ena iwo katangaleyu lero lino mukaona amene malamba ma 2020 ali mgalimoto imodzi, ali nyumba imodzi, lero ali mzambirimbiri ma 100 a nyumba, ma 100 a magalimoto. Katangale wakula pa dziko la Malawi. Chomaliza ife Malawi tikusankhana kwambiri, kungosankha okhaokha ndi apatsidwe mwayi wa ntchito, ena onse achotsedwe kutsankho akula Malawi kwambiri tsankho. Tithokoze constitution yathu kuti pa zaka 5 zili zonse anthu amapita ku masankho kukasankha adindo atsopano awalepheratu awa eti mukakhala ndi munthu pa business pamulemba ntchito ngati sakukwanitsa mantani, pamunda ngati munthu sakutha ntchito mantani, pasukulu ngati munthu sakukwanitsa malangizo pa sukulu mantani, timanchotsa. Awa atani awa, atani amenewa, atani amenewa, atani amenewa. Ndiye Septemba ino pa 16 Septemba tonse talembetsa tikavote, ndipo tikavotere UTM kuti iwe mboma. Zimene UTM idzachite nasi ndipo kuzati zinayizokha basi. Choyamba UTM idzakonzanso chuma cha dziko lino chidzakhale m'malo mwake. Tikakonza chuma cha dziko lino mitengo ya zinthu idzatsika, mitengo ya fetereza idzatsika, mitengo ya chimanga idzatsika, mitengo ina yonse ya zinthu idzatsika, ndalama zakunja zidzayamba kupezeka, mitengo ya mafuta a galimoto idzatsika, umoyo udzayambiranso kuyenda bwino, ndalama zopangira ma business anthu zidzachulukitsira kuti anthu adzipeza mwayi wa ngongole, ma business awo adzapite patsogolo. Ndiye chuma chikakonzeka, ndalama zakunja zikupezeka, ndalama zobwereka kupititsa patsogolo business zikupezeka, zonsezo zathandiza kuti ma business adzayambe kuyendanso bwino kupita patsogolo. Iwo onse ogwira ntchito mboma, apolisi, manesi, mazimphunzitsi ndiye na onse boma la UTM lidzaonetsetsa masalari awo akwezedwa, anthu adzayambe kukhala moyo wabwino. Komanso makampani mwina monse boma lidzaonetsetsa minimum wage ndi yabwino idzathandize kuti anthu adzakhale ndi umoyo wabwino. Chachiwiri boma la UTM lizidzayika 100 billion kwacha pa chaka chilichonse cha boma mu boma lililonse la Malawi muno. Ndiye kuti kuno ku Blantyre lizidzakhala ndi 100 billion kwacha pa chaka chilichonse kwa zaka 5. Ndi ndalama zimenezo zidzapangitsa kuti misewu idzakhale yabwino, zidzapangitsa kuti magetsi adzapite malo onse, madzi aukonda apite malo onse, zidzapangitsa kuti mzipatala mudzakhale mankhwala, komanso ndi zipangizo zina zonse zofunikira. Tidzakonze masukulu abwino ndi zipangizo zake, ndiye tidzapanga kuti ntchito za boma zidzapite patsogolo ndi kukhala zabwino. Chachitatu, UTM idzaonetsetsa ndipo boma lake ikuyika ndalama zokwanira 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku ntchito za migodi. Ndicholinga kuti ku migodi litsekule migodi yambiri mdziko lino, anyamata ndi asungwana ambiri amayi ndi abambo akapeze ntchito ku migodi imeneyo. Komanso pa chaka chilichonse 500 billion ina izidzayikira ku ntchito za mafakitare. Tidzakhale ndi malo osangoti makata yokha iyani, koma ndi malo ena ambiri omangidwa bwino, oyikidwa zonse zofunikira, mashini ofunikira opangira
mafoni, opangira za magetsi, opangira zosiyanasiyana, malonga amene aja anthu azikapezako ntchito kugwira ntchito, komanso ngati dziko tizipanga zambiri m'dziko lathu muno. Zina tikapanga zambiri zipite kumayiko akunja. Tidzapanganso kuti ntchito zokopa alendo tourism kuzikira za 500 billion kwa China pa chaka chilichonse, ndicho linga chonena kuti tidzalimbikitse kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Tikapanga zimenezo ntchito zidzakhala ngambwe ku Malawi. Komanso tikatero chotsiriza kuyika 500 billion kwa China yotsiriza ku ntchito za ulimi. Chaka ndi chaka kwa saka 5. Tikapanga choncho ndiye kuti federeza zapezeka wambiri kwa anthu ochuluka m'dziko muno azizatha kupeza federeza wina pa ngongole, wina pa mtengo otsika. Iwo amene sangathe kupeza federeza azapatsidwe federeza kuthandizidwa. Komanso tidzalimbikitsa ulimi wa mthirira, tizidzalima zambiri zochuluka m'dziko muno, tidzathana ndi njala once and for all. Komanso tikalima zochuluka tidzakhala ma factories, kana canning factories, kana factories zopanga mafuta, kana factories zopanga zakudya zosiyanasiyana. Zonsezo tidzapange zidzathandiza kuti dziko lathu lidzapite patsogolo, ntchito zapezeke, chuma chathu chipite patsogolo, chotero dziko lathu lidzambe kutukuka ndi kupita patsogolo. Uwu ndi ulendo ongoyendayenda. Ife tikufuna tipereke moni kwa inu abale anga kuno ku Chilobwe. Ndathokoza munatuluka, ndathokoza munabwera, taonana, tikonzekere kuti pa 16 September pano tikapite tikapange vote boma la UTM lilowe mboma pa 16 September chaka chino. Zikomo kwambiri. Mungu akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.